Tuni hin Christa jal a sopi Zara na, ama hi Haflong a pat in hiche lai, Mahur ka umna Songbung, chulai hin ihung kimupi in ka kipah in, ama jong ahoi sel in. Tujan jong lai ka kikhom hon ding ahin, sun ka lhunna ka nute hon chai donsah lhon in, chomcha phat kan nei lhon na ahi, Zion khopi sa o ahi tin. Hinge, ka sah ding ahi. Mo sah hilouvin jong nangho mu dingin jong kan koi nom in na. Zion khopi hi kan sah ding ahin. Aman jong hichan a ihung kimupi na hi, ei ngaisang ahilou le Christa jal a ei ngailutna tina chu ahin. Chule la jong an dei lhon kit in Zion khopi nei sahpi o, live a ka ngai di ahi tin. Chong kan sah ding ahin, chule eihung kimupi na kipa thu asei nom ahilou ham le, Zion khopi hi ana ngai jing ham ahilou le, la kei a pat a ipi kho ana ngai nom a, ahilou le, ipi jeh pen tah hi hung kimupi ham tina. Keini jong sotpi ka tou khom in ka kihoulim nai lhon lou chu. Ama in eiho koma itilkhou nom nau hin tin ikimupi na kipana hijongle, ama jong evangelist khat ahin, camp crusade hoa kimang ahin. Hichun isopi pau Pakai lhacha pu phat ana peu hite. Khat sei u na. Hmar pao hin sei ing katin na. Sei ung, sei. Hihi unaupa Thangcha Khongsai. Hman thokin kan lo inhriet ta. Amiruokchu kan hmel kan la inhmu naw a. Vawisun Mahur Songbung a um ti thu ka hriet a. Ka hang fe a, ka hang inhmupui a. Chun a hlasak hlak Zion Khopi ti hla hi, coronavirus a um lai khan, corona in ka lo na ve a kei khom. Chulai chun a hla hi ka ngai hlak a. Hi hla hin coronavirus ka nat lai a, mi tam tak an hung thi rup rup lai khan, ka lungril hi a hne hlak a hi hla hin. Hi hla inthok hin kei khom ka dam in ka hriet a. A san chu, hi khovel harsatna, beidongna, lungngaina po po hi van ei tlung pha chun a um ta naw ding a nih ti a thun, a hla thun a hung hril khan. Ka natna hai po po kha eingma loin ka zuk ngai a. Chu taka inthok chun kei khom, khang a ka harsatna po po kha ama hla sim a inthok hin, a hla sak a inthok hin, a mi sukdam a. Chu chu ka lawm bek bek leiin, phone a hai khom ka lo biek hlak a. Amiruokchu a taka kan la inhmu naw leiin tuta ṭum a hin, kan hang inhmu thei a, ka zuk request a hi mi sak pek rawh ka ti a. Chu chu lei chun a mi hang sak pek ding a nih. Ka lawm e, Lalpan a hma thuoi pei raw se. Kipa um e, mi tampin a phatchompi, i phatchompi u lah a, i sopi pau jong khat ahin. Talhon in Zion Khopi chu hung sa inge. Ni le lha ahsi ho khel lama Jerusalem thah khopi nom chu Zion chate tulai a lenna lungkal ka ngah lel Zion khopi. O chu gam nop ding dan ka ngaito le, muthim um talou Zion khopi nom lhatsate lenna. Kelngoi nou chu a vah jing jing e. Ka ngai gam nom a gol deite chun hiche leiset hi ngai talouvin, sun le jan in a vahchoi jing uve. ka ngah lel Zion la ngai. O chu gam nom dan ka ngaito le, thing um ta lou Zion khopi nom lhatsate lenna. Kelngoi nou chu a vah jing ji e. Genthei thoh jong leng i leiset na sot talou ding u ka hinkho hi. Tonsot khopi Zion ka lhun teng, sachim ponge ken Zion la ngai. O chu gam nom dan ka ngaito le, thing um ta lou Zion khopi nom lhatsate lenna. Kelngoi nou chu a vah jing ji e. Ka gal dot jing ka lungtup gam chu, sun le jan in ken ka ngai ngai ji. Ka bang thei him him poi ka ngaina. Ngaichim ponge ken Zion khopi. O chu gam nom ding dan ka ngaito le, thing um ta lou Zion khopi nom lhatsate lenna. Kelngoi nou chu a vah jing ji e. Thing um ta lou Zion khopi nom lhatsate lenna. Kelngoi nou chu a vah jing ji e. Amen. Amen. Jara jong COVID-19 a dammo na, lupna jal khun a angai a damna amu na. Hitia ahung um theina ding kiti mai le, damlou hon jong damna anei theina ding le, lungmong lou ho jong alungmon theina dinga, kei jong dammo na a kona Pathen in eipeh u la ahin. Kei jong kitahsan lou nunga na. Hiche la hi kei jong ka phat achaina dinga jong gel puma record ka bol ahin. Pathen in ka gel khat lam in phatthei boh in kati dan chu lupna jal khun a kon in hung kithoudoh in tin hiti hin kivah len te ti hi lunggel a umlou ahin. Hijongle ikimbol thei Pathen, Jeremiah bung 32 chang 27 in, kei hi Pakai, mitin Pathen kahin, kei dingin imacha ahahsa poi atin. Pathen dingin ahahsa aumpon. Tuni ka dinmun ho hi koiman jong atahsan lou thil ahin. Thi a kithang ding sa chu kihi ahin na. Kei ihung ve hon jong achaina, achaina a eivet ahin. Ahung mu kit dinga tahsan lou khop ma hi, pon a kihol a, eikhu mai hi na hitia chu. Damlai a hi tumpon tampi hung kisia, hung kium ahin. Chutah hinkho hung kimangin, imu jousen eitahsan pon, insung min jong eilha in, hitin hinkho kana mangin. Nangho vet hin, gong in um jongleng kei a dinga hi athao, athao kahitai. Chulai khu lenglhon a ka um lai kagel a, hiche la kasem lai ho kangaito le chun, tua Manipur hin khala na. Hilama, Assam ho a jong hung chonlut a, Pathen vahchoi la hung sa a, Pathen thu hung sei ding ti hi, ingaitona jong ana umlou ahi. Hijongle ngaito khat lamin Pathen in phatthei eiboh in, tunin kahung vahle thei tan. Hiche hi, Pathen in eibolpeh u ahin. eima nom a kimu hilou, Pathen in eibolpeh u ahin kakipah in, hiche kachan theina hi kadammo ajalou umponte tin kagel in. Kati dan chu mi het in jong ana kium tan na. Evangelist khat in asei in, Thangcha ahipon ama hi Thangsa ahi atin. Masanga jong ana kithangsa ahi tina asei in. Hitabanga mi het khat a kium ahi jeh chun, YouTube lah vel na, Facebook lah vel hoa kadammo thu akithang in, eija pha jousen taona eimanpeh in. Ka TV a Zion Khopi ana ngai ho jouse jong taona mang louvin umponte kati nom in na. Kahung damdohna dinga muntin gamtin a tahsan chate titang kati na. Ijat mi bou hilou, nang jong Pathen jal a na. Jat mi nahipoi kati ahipon, nang jong mal nahin. Kapao hei hijongle, Tangkhul ho ahin, Nepali ahin na. Kala ja pha jouse, tahsan chate jousen ngailutna le vohjangna jal chun Pathen koma taopehna mi tamtah a kadong in. Hiche ho jal in tun damdoh in kaum in kakipah in, tuni Zara jong hi gamla tah a kona ihung kimupi ahin, ama chunga jong eiho jousen kipa thu isei uvin. Hiche hi keima nom a hinkho kaman hile eingaisang lou ding ahin. Tunia Pathen a kaum jeh a, kei hi kei a imu lou a, Pathen a ahi tia imu jeh a tunia aman jong hitia ihung kimupi ahi jeh in kei jong katha akidoh in, achunga kipa thu kasei in. Hiti chu hin tin chi kaseina lah, keini kimutona hi keini in jong ahipoi. In neite ho hi kache kon le in neite ho hi kan gol vetsah ding. Hiti hin kalhunna kiphal tah in, nom tah in kakhosa in, kaum in, kadu kangai ninglhing in kamu in, ho jouse Pathen haosatna kane in, kadon in, kasil in, kacheng in, Pathen in eikimupi ding mi tampi jong eigonpeh in, Assam, Mahur kachena eikimupi ho jouse jong nachung uva kipa thu kasei in, adeh in tunia isopi pau, Evangelist Pu Zara ama ahung jal a jong, ama deilhen la jal a jong, la ingai uva, ama Pathen in hiche la a kona asuhdamna thu loupi tah ho jong ijah u ahi talhon a ken jong, kan belap ma kasem dan ho a kona jong chomcha kan sei hin tin, la ingainau, thu ingainau, ibonchauva dingin athah tah in Pathen in phattheiboh peh uvin tin, damsel a ikimuto kit kah lai seven, nabonchauvin sun tin chibai le jan tin, mangpha.